Recientemente Funari a cumpli 35 aña di existencia brindando servicio na comunidad di Aruba, especialmente esnan cu limitacion. Nan a celebra esaki en grande hunto cu e clientenan cu ta e base di e fundacion. Felicita Funari cu 35 aña di existencia. Maar bo bisa na Hulandes 35 is geen niks. Ta 35 aña, cu a dedica na nos comunidad pa persona cu fisicamente ta limita. Un meta primordial cu nos tin como ministerio ta incorpora, inclui persona cu limitacion den nos sociedad. Laga nan sinti nan mes como parti di sociedad, sin cu cualkier cos obstrui nan esaki. Funari no ta conta cu cantidad grandi di clientela, pero sigur un grupo varia y hopi importante. Awor aki nos tin mas o menos echt activo, cu ta bin 20 mas o menos. Ban bisa nos tin, ja, nos tin dos bus, dus nos tin algun cliente cu ta bin mas biaha, dus zijn eigenlijk ta clientenan cu ta bin hopi mas tempo caba. Pero nos ta purba toch incorpora mas clientenan nobo, dus nos ta e dianan cu no tin, dus cu nan ta bin extra. Dus bijvoorbeeld tin tambe un bes, dos bes pa siman, depende di necesidad di e persona tambe. Y tin tambe te cuater bes pa siman. Funari ta enfoca pa durante aña haci diferente actividad cu e clientenan pa asina involucra mas hopi posibel den mundo diario, dunando un y tur e mesun balor y e mesun oportunidad.